Si tú piensas que este ejercicio está correctamente ejecutado, déjame decirte que no. ¿Por qué? Porque estás haciendo un rango muy grande y estás involucrando mucho las piernas. Entonces lo que queremos hacer es involucrar solo el abdomen. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a flexionar nuestras piernas y solamente vamos a llevar la cadera hacia arriba y bajar lentamente. Y ahora sí, es un crunch reverso correcto.